Helo, a noswaith ar unwaith eto. Diolch yn fawr am ymuno ni. Fel arfer, dyn ni trio canolbwyntio ar y rygbi ar y cae, ond heno o ystryd o'r cyhoeddiad ddoe gan Undeb Rygbi Cymru ac Y11, bydden nhw ddim yn bydden nhw'n dechrau gyda'r politics. Felly, dyn ni dechrau efo newyddion ddoe. Na fydd perchnogion y gwylch Y11 yn prynu Caerdydd. Bydden nhw'n trio gweithio allan beth mae hwn ar olygu i ddau tîm, ond hefyd i'r rygbi proffesiynol yn rygbi. A gobeithio hefyd, dyn ni'n mynd i drafod geimio'r wythnos diwethaf o'r UAC, y dabi mawr yn Brifddinas Nos Fawr, rawn 2 o dreigio oedd i gartref i Zebra, a Scarlett yn wynebu tîm corfforol iawn y Bulls i Parc y Scarlett i Lanelli nos Sadwrn. So, dyna ni. Helo, boys, noswaith dda, sy'n mae pethau efo chdi? Noswaith dda, ie, da iawn. Fi di bod yn y prif ddinas trwy'r dydd am resymau rygbi. Behind enemy lines, Andrew. Gyda'r Urdd Sevens. Nes i gerdded trwyddo, Pont Fields, yn dod e? Heddi? Ie, nes i cerdded trwyddo, o'n i ddim yn gwybod bod e anno, ond ie, yn edrych, mae sefyllfa fyna, mae'n eitha proffesiynol, be fi wedi gweld. Mae fe'n dda, nid all ei gellir gwell, ond mae'n tournament ffantastig i fod yn hollol onest, a mae'n un o'r pethau sydd yn llwyddiant o fewn yr Undeb Rygbi Cymru gyda ysgolion, ond fi credu mae'n gallu troi fe lan ychydig i helpu pawb. Ond ie, mae'n gret, mae'n diwrnod ffantastig, mae'r defarnwyr yn gwneud job da, mae'r athrawon yn gwneud job da, a mae'n helpu bod yr hael mas yn syni Caerdydd fe. Ond o'n i un eiliad i ffwrdd o Ciro Whitchurch yn y pool stage yn anffodus, a bydd y ti fel boi glantaf wedi falle mwynhau y newyddion. Rwy'n flin, Andrew, oedd rhaid i ni colli. Da, yn iawn. OK, boys. Fel wedi sôn, mae tywydd wedi yn arbennig o'r dda, mae newyddion wedi dod trwad. Beth fyddwch chi wedi gwneud o Llanlas? Beth ydy hwn yn golygu? Does dim manylion dwi wedi clywed neu gweld pam mae hwn wedi digwydd? Helpwch fi, please, boys. Beth sydd wedi digwydd a lle dyn ni ar hyn o bryd? Fi ddim yn gwybod os taw fi neu Andrew sydd yn teimlo'r ryddhad fwyaf am resymau hollol wahanol. Mae'n amlwg y newyddion da i ni fel rhanbarth oherwydd pe bai y gweilch gyda Y11, bydde ni meddwl bod y doom and gloom o'r naysayers i gyd yn yr Undeb Rygbi Cymru a Wales Online a Scarlet Fever a bob bynnag arall oedd yn darllen neu ysgrifennu obituaries ni wedi bod yn iawn o'r cychwyn a pobl fi yn anghywir. Ond ni dal ddim yn ymwybodol o, fel ti'n dweud, sut. Fi'n credu mae angen rhyw fath o datganiad o ddiwrth Y11 mwy na jyst yn ddeheirio. Fi'n credu bod angen falle Q&A gyda Lance Brantley i face up, a falle hyd yn oed rhywun fwy swyddogol o Y11 i gwrdd ar cefnogwyr, ond fi'n credu falle bod angen i Y11 cwrdd ar chwaraewyr gyda i fod yn deg i nhw a'r staff. Fel wedys i cwpl o fisoedd yn ôl pan nath o'n torri i gyd wrth gwrs. Mae'n drychinebus i ni fel cefnogwyr, ond wrth gwrs mae yna pobl sydd gyda bywoliaeth a dyfodol o fewn y gêm, a fi'n credu bod Y11 yn fwy atebol i nhw nag yw i unrhyw un arall, a fi'n credu y cam nesaf i nhw yw fi'n credu wynebu nhw o ran tegwch, a wedyn falle esbonio i bawb arall beth yw'r sefyllfa yn the spirit of transparency. Ond fi'n credu bod yn newyddion da. Mae'n anodd iawn i ddadansoddi beth sydd wedi digwydd. Mi rydw i a fi'n siŵr bod ti'n hefyd yn lwcus bod ni gyda rai pobl sydd yn agos i ni, sydd yn gallu rhoi rhywfaint o wybodaeth i ni, a dwi ddim yn hollol siŵr os yw hwn yn manwl gywir, ond dwi wedi clywed bod pobl yn uchel iawn yn yr
yn yr gyfundrefn fel Rob Davies a Roger Blythe wedi bod yn dweud am fusoedd. Does dim byd i becso am, pidwch gwrando i Wales Online. Pidwch ymddyryd ynddyn nhw. Nid dyma beth i ni'n clywed oddi wrth Y11. Ac felly, mae rhaid i chi ymddiried ynddyn nhw rhywfaint, achos nhw yw pobl sydd yn rheoli fwy neu rhywun arall. Ond wrth gwrs, roedd NDAs. A bydde Y11 ddim yn gallu datgan, a bod Rans Bladni ddim yn gallu datgan popeth neu rhywfaint o wybod. Felly, dewiswn nhw i dweud dim byd. Ac o fewn y dim byd yna, o fewn y gwacter yna, mi nath yn amlwg byd Rygbi Cymru, roedd rhaid i rai pobl llenwi'r gwacter yna. A gyda pobl yn y Wales Online a Twitter sphere a popeth, pobl yn meddwl bod nhw in the know, yn trio datgan bod nhw'n gwybod mwy nag unrhyw un arall. A fe'n nonsens llwyr mae di gweithio mas nawr. Ond fi wedi clywed, glywes i yn tachwedd rhywun yn uchel iawn yn ddau ranbarth arall yn dweud wrtha i, wyneb i wyneb, bod e'n mynd i bod tridiau a bod Y11 yn mynd i arwyddo Caerdydd. And it was a done deal. Wel, mae 6 mis wedi mynd a dyw hwnna ddim yn wir. Felly oedd rai pobl uchel iawn yn y byd proffesiynol Rygbi Cymru yn siarad nonsens. Ond beth sydd angen i ni wybod, a fi'n siŵr bod Caerdydd eisiau gwybod hefyd, beth sydd wedi digwydd, pam, efe dyled Caerdydd nath stopio Y11 seinio, efe rhywbeth arall, efe chwarae yn Cardiff Arms Park, neu oedden nhw moyn symud i Cardiff City Stadium. Oedden nhw moyn datblygu brand rygbi Caerdydd rhywle arall, mewn rhyw ffordd arall. Ond fi'n credu bod angen i ABT yn ni a pobl arall bod yn onest gyda cefnogwyr Caerdydd, pan beth i ddigwydd. Mae angen i Y11 bod yn onest gyda staff yr Ospreys a wedyn y cefnogwyr falle i ddatgan yn union sut ni wedi dod i'r pwynt yma. A beth sydd o'n flaen i ni. Mae Rob Stewart wedi bod yn agored iawn, positif iawn. A oherwydd pobl fel Rob Stewart a Torsten Bell a pobl fel Grant Burney hefyd yn yr OSC, ni'n ddiolchgar iawn i nhw am arwain ni tuag at pwynt lle ni teimlo bod yna rhyw fath o dyfodol. Ond ie, o'n ochr i, ryddhad, fi'n credu, ond mae yna lot o waith hefyd i wneud o ran Rygbi Cymru ar ôl hwn. A os yn just cyn i troi Andrew, be ydych chi'n meddwl, bydd yr redevelopment o San Helen yn mynd yn dechrau rwan? Efe, cwestiwn i fi hwnna, Nick? Yndi. Ie, be fi wedi clywed yw mae yna rhywfaint o waith yn mynd i dechrau i fori. Mae'n swnio i fi bod yna rhywfaint o gefnogaeth Y11 nawr tuag at y prosiect yna. A mi fydd yn digwydd mewn cyfnodau dilynol erbyn 2030. Fe fydd yn stadiwm fwy a stadiwm sydd yn edrych fwy fel falle beth yw byd mainte, ond fi'n credu bydd yn digwydd mewn cyfnodau a bydd Sain Helen fi'n credu yn prosiect bach neis. A fi'n credu bydd hwnna'n dda, bydd yn debyg iawn i beth sydd gyda nhw yn Casnewydd ac yn Caerdydd, lle chi reit yng nghanol dref, a mae yna awyrgylch o'r dinas yn dod mewn i'r stadiwm. Dim byd wath na'r sort of football style, ship them in, ship them out, kind of like retail park type stadiums a oedd ddim wedi gweithio i ni yn yr Ospreys hyd yn oed pan oedd e'n llawn oedd chi'n cael ei awyrgylch o'r dinas fel petai a fi'n credu bod e'n ranbarthol fi'n credu bod ni yn mynd i gael rhyw fath o deimlad o'r calon y dinas o fewn yr stadiwm fel sydd gyda Caerdydd, fel sydd gyda Casnewydd, a fel sydd gyda Gloucester a Bath, a'r tîmau hyn sydd yn awyrgylch traddodiadol. I fod yn deg i Pen y Bont a y Brewery, Maes y Bragdy, mae'r awyrgylch yn dechrau gwella, dechrau tyfu yna, i'r pwynt lle gêm diwethaf,
oedd y gêm ymlaen yn y lolfa, a Dafydd fi yn cerdded heibio, a ddim meddwl bod y Swans yn ware. Achos oedd canu, a oedd sŵn, a chymod, dyna beth sydd angen. Chymod? Ie, dyn ni eisiau datblygu hwnna y blwyddyn nesaf gobeithio. Andrew, mae cefnogwyr Caerdydd a'r Cardiff CF10 wastad wedi bod yn erbyn hwn, so ti'n gallu bod yn hapus a dathlu hwn? Ie, yn sicr. Fel mae Dad wedi dweud, mae lot o ryddhad ynglyn â fe. Ar un pryd fi'n pryderu bach bod ni nawr o dan reolaeth yr undeb, herwydd jyst dim gen i unrhyw ffydd yn yr undeb. A hefyd, mae dal Martin Ryan o gwmpas yn dweud bod e am cynnig cymryd reolaeth o Gaerdydd a Mabi Tierney wedi dweud jyst ddim maen nhw'n edrych fel bod yr undeb mynd i cymryd reolaeth am y dyfodol. So sa'n siŵr beth mae grŵp Martin Ryan wedi gwneud yn anghywir. Mae'n dyn o Gaerdydd sydd gyda lot o hanes yn Gaerdydd. Sa'n siŵr beth sy'n mynd mlaen fyna. Ond mae'n jyst yn mes cyfan. Yn wedig jyst yn y gêm yn Gymru ar y gyfan, mae fel bydd noddwyr gyda ddim diddordeb yn y 6 mis diwetha edrych mewn i noddi unrhyw tîm gyda'r pryder sydd yn mynd mlaen. Hefyd, chwaraewyr ddim rili wedi bod yn gallu arwyddo cytundebau gyda unrhyw fath o ddiogelwch. Fi wedi clywed fel, hyd yn oed yn y Scarlet, fi wedi clywed fel oedd Manus van der Merwe, oedd nhw methu sicrhau cytundeb am 2 blynedd. So, mae hwnna'n pan mae'n adael. Ond os ni'n gwybod beth ni'n gwybod nawr, rwy'n fod bydd yn posib i cynnig cytundeb am 2 tymor. So fi just sicr elfen o ryddhad, ond ar un bryd mae dal just yn mes, a sa'n credu bydd lot o bobl yn Gaerdydd yn mynd i bod yn hapus. Elfen o hapus roedd yn ar y cyfan, dal yn grac gyda popeth sydd yn mynd mlaen, a dal pryderu am y dyfodol i fod yn onest. Ie, yn y ffodus, mae Abertini, wel, dwi'n gwybod beth oedd Abertini'n deud, rili, i gwir, ti darllen rhwng be o'n i trio deud. Ond fel maen nhw dal eisiau mynd i lawr i 3, maen nhw sôn am fydd mwy o wybodaeth rwan mis Mehefin. So, gan i weld sut fath o broses bydd hwnna. Oce. Right, os ti'n fy myndio, boys, ni troi chydig bach am y rygbi. A na i dechrau sy'n iawn gyda dreigiau. A'r colled arall yn y URC iddyn nhw. A colled drwm yn Rodney Parade. Byddai'n deud bod y Bulls yn dîm gryf ofnadwy, ond colli gymaint gartref yn wael. Cwpl o geisiau hawdd ar diwedd y gêm, ond wrach mae hwnna'n fflatro y Bulls. Ond mae hynny yn dangos i fi canlyniad carter siomedig i dreigiau. Chydig bach o newyddiadau yn y tîm, ond doedd colli mor drwm carter ddim yn dda. A hefyd mae'n dangos bydd carfan nhw ddim yn digon dda ar un o bryd. Mae'n gwella yn y garfan ar gyfer y tymor nesaf. Fi'n credu gyda y tymor maen nhw wedi gael, mae'r perfformio'r wythnos diwethaf wrth cymharu gyda gemau arall eleni, mae'n siomedig. Mae fel petai bod ni wedi mynd nôl blwyddyn, a dyma sut roedd y dreigiau ar fel chwarae. A bydde ddim syndod wedyn blwyddyn yn ôl pe bai hwn wedi digwydd. Ond y ffaith bod nhw wedi gwneud cymaint o welliant, y ffaith bod nhw wedi mynd i'r cwarteri nawr yn y cwpan ddim yn bynnag gwyn o'r cwpan, mae jyst yn dangos bod e'n siomedig, ond mae'n dangos i ni pa mor denau yw ein carfannau ni nawr yng Nghymru. Fi credu wnaethon nhw 8 newid neu cadw 8 chwaraewyr neu beth. Hanner y tîm mas a hanner y tîm mewn. A wrth gwrs mae yna gêm arall a wedyn mae yna gêm cwpan fi'n credu yn erbyn Montpellier.
So mae'n amlwg bod hwnna'n rhan o'r paratoiadau a'r cylch a faint o load maen nhw'n rhoi mewn i'r boys. A wedyn chi'n wario yn erbyn tîm Bulls sydd yn llawn Kane Moody, Low, Pollard, boys fel yna. Mae'n tacio'n caled yn erbyn tîm mor pwerus. A mae'n rybydd, fi'n credu, i'r sgalat sydd nesaf flan i'r Bulls, fi'n credu fe. So, chymod, mae'n anodd. Mae pob tîm o De Affrig yn mynd i fod yn gryf, a mae'n chi bod yn barod amdanyn nhw. Wel, gen nhw gyfle nawr gyda dychweld rai o'r chwaraewyr i'r gorau i cael buddugoliaeth yn yr Eidl nos fory. Ond mae angen perfformer llawer gwell i giro Sebret o'n Parma. A mae siŵr fydd y tîm Carter eisiau revenge ar ôl colled yn Europe. Ond, mae gen nhw cyfle a gobeithio nhw cael gwell perfformiad a ddim yn edrych gormod am penwythnos nesaf. Ond gan i weld. OK, a ni troi os nhw'n iawn, boys, ar gêm rhyfedd pnawn dydd Sadwrn diwethaf ym Mharc y Scarlett. Gwelais i ar y hanner cyntaf a gwelais y sgôr ar ôl 70 munud. Rwy'n ni'n meddwl, chwarae teg, o tîm o Gotlewin yn mynd i ennill. Beth digwyddodd, Andrew? What happened? Sa'n hollol siŵr i fod yn onest. Oedd yn hanner gyntaf eitha ddiflas. Meddwl Caerdydd chwarae'n eitha wael, a o'n i ffili credu pam nad oedd y Scarlett yn ennill, neu just oedd na o leia gwahaniaeth yn y pwyntiau, ond wedyn gwelwn ni 10 munud cyntaf ar ôl hanner nath y Scarlett just rhedeg i ffwrdd gyda fe. Oedd na dal elfen o fi o meddwl, mae ddim yn rhy wel, ni falle gallu dod nôl mewn i'r gêm, ond gyda 10 munud i fynd, maen nhw di penderfynu mynd am scrum ar llinell ni, a trach na falle cymryd y pwyntiau, os ni wedi cymryd y pwyntiau, bydd yn diwedd y gêm, neu just munud cornel. A wedyn, ni'n ennill kick-offs o'r scrum. A wedyn, just falle 10 munud gorau o rygbi fi wedi gwylio Caerdydd chwarae spel. Yn enwedig wrth ystyried faint mor wael oedden nhw cyn. A fi'n meddwl peth pwysica oedd na lot o fel composure yn y 10 munud olaf yna. Yn amlwg oedd Scarlett teim Plumtree di cael cedyn melyn am cynical play sydd eitha cyffredin gyda teim Plumtree ar hyn o bryd yn anffodus. A wedyn Blair Murray yn cael cedyn melyn. So, 15 erbyn 13, chi yn disgwyl sgorio ceisau, ond ffordd ni wedi gwneud ond na ddim panic o gwbl. I cael y cais ola na, i sicrhau buddugoliaeth, oedd yn lot o dathliadau fyna, herwydd oedd yna gêm o'n ni angen ennill, i fod yn onest, i gymaru a ble oedden ni yn yr ail hanner i diwedd y gêm, a chi gallu gweld gyda Van Zyl, o'n nhw wastad yn dangos newid ble oedd yn eistedd oherwydd gyda gymaint o bwyn o be oedd yn mynd i ddigwydd, ond just mor falch i ennill y gêm hwnna, ond gêm, ddim yn gêm arferol, a sa eisiau wir, oedd yn gret i ennill, ond sa eisiau mynd trwy y pwyn o'n i'n mynd trwy yn y ail hanner na eto, ond just mor hapus fod Caerdydd i ennill na. Os gen y Scarlett problem mawr gyda disgyblaeth, Dafydd? Yn amlwg. Fi credu mae fe'n broblem, a nid just, fi credu mae Plumtree yn talent mawr, fi'n credu, mae potential enfawr gyda fe, mae'r skill set yn wych, mae'n gorfforol iawn, mae'n boi enfawr, mae'n edrych fel second row. Mae'n athletaidd, y pas na mwyn, pwy'n yn sgorio nawr, efe ble mae'r un yn sgorio? Pas nôl ti fewn i ble mae'r un? Ond pan oedd yn e-bod, nôl mewn. So mae'n neud pethau fel yna, mae'n gallu cario'n dda iawn. Ond am ryw reswm, mae'n byw ar yr edge yna, a mae'n methu just neud y penderfyniad i bido mynd am rai pethau twp. A mae gyda, fydd anffodus na, fi'n credu
mae'r dyfarnwyr nawr, mae fel fath o lightning rod nawr i'r dyfarnwyr fi credu mae angen iddo fe ail-osod i hunan fel mewn blwyddyn bod ni gyd yn siarad am, chi'n cofio pan gafodd e cymaint o cards, pan oedd hwnna, ond ar un y bryd mae e jyst wedi adeiladu flwyddyn a hanner o enw gwael o ran disgyblaeth. Dyw e ddim jyst lawr i fe, o roedd fi'n credu nath y Scarlets colli reolaeth o'r gêm hefyd, a fi'n dod nôl i'r pwynt lle mae'n anffodus bod Hawkins fel mas o ddim yn gallu reoli gêm a ddim yn gallu just lliwio, a mae'n anheg i ddisgwyl iddo fe wneud hwnna, dyw e ddim yn mas o'r naturiol. A fi'n credu gwahaniaeth, sawl gwahaniaeth really, fi'n credu dath egni oddi wrth y Mike, gyda pobl fel Jaf and Sebastian, pobl felly, ond hefyd roedd y hyneri yn wahanol fel wedodd Andrew o ran dim panics a cadw cool. Oedd Sheedy'n wych. Fi'n credu oedd mewn yr efe Mulder. Oedd e dangos mwy o reolaeth hefyd. Ond i fi, y chwaraewr gorau, un o'r hoff chwaraewr fi both them. Nath e 80 munud, dechrau'n gryf, gorffen yn gryf, a oedd e dal yn dylanwad enfawr hyd at y diwedd. A ni jyst yn meddwl, what a performer. Yn anffodus, nath y llinell Caerdydd cwypo i ddarnau yn yr ail hanner. Fi'n credu bod hwnna'n mynd i fod yn concern i nhw yn symud ymlaen. Ond oedd scrum y Scarlets ddim yn digon da. Chymod. A fi'n gwybod Josh Morse yn boi ifanc, a maen nhw'n... Fi'n credu bod na un ohono ni yn yng Nghymru yn y bryd gyda Mike cryf o ran scrumio. Dyw e ddim cymaint o broblem, efallai pan mae pawb yn ffit gyda ni, ond ar un o bryd i ni gyda lot o boys o dan 25 blwydd oed, dysgu crefft nhw, a mae disgwyl nhw fod off y Mike a gallu dal scrum, a mae'n anodd. Dyn nhw ddim yn bodoli yng Nghymru ar un o bryd. Asyn ymlaen. A fe Southworth dath ymlaen off y Mike. A wnaethon nhw just troi'r sgriw. A O'Connor a Morse fi'n credu nath dioddau. Lle mae Scarlets gyda 3 reng flaen i ddechrau yn gryf iawn, yn wedi gael AS yn y ffordd mae fe'n sgrymio, mae'r pŵer yn dod trwy canol y sgrym. So mae'r sgrym yn broblem i Scarlets, felly mae disgyblaeth fyna yn cwestiwn. Mae Max Douglas wedi dioddau fo disgyblaeth gwael yn y gorffennol, mae teim plentri hefyd. Chi'n taflu mewn i'r mix wedyn o pethau digwydd fel ble mae'r one-offs yw'r una, a mae'n cynyddu ac yn cynyddu. A wedyn mae llwyth o pwysau gyda chi wedyn, achos chi wastad yn marcio nôl, chi'n colli tirogaeth, chi'n colli meddiant, chi'n colli reolaeth. Mae'n anodd iawn wedyn, hyd yn oed, os ych chi'n 2-3 sgôr ar y blaen, mae'n anodd wedyn cyrraedd yr 80 munud yna ac ennill. So mae'n broblem, fi'n credu mae disgyblaeth yn broblem. Dyw e ddim yn rhywbeth maen nhw'n dewis gwneud, ond gyda'r problemau set piece, problemau falle reolaeth haneri, ambell i panic a rogue decisions and defence wedyn yn amlwg yn mynd i costio chi. So mae disgyblaeth ddim yn rhywbeth chi'n gallu just yn dweud stop giving penalties away, ond chi'n neud o dan pressure. A nath e digwydd ar y penwythnos gyda Scarlets. Dyn ni wedi sôn barod, maen nhw'r chwysawu Bulls nos Sadwrn i Lanelli. Tîm mor pwerus. Beth allwn nhw'n wneud i tio'r bod yn competitive, really, deud y gwir. Dych chi'n gweld unrhyw ffordd nhw'n gallu cael rhywbeth allan o'r gêm? Beth yw, mae'r Bulls gyda pac mawr, set piece cryf, maen nhw direct, a maen nhw maswr sy'n reoli'r gêm. Maen nhw'n lethal. Meet fire with fire, up front, mae'r Scarlets am 60 munud, fi'n credu gallu byw gyda lot o packs mawr anyway. Ond
does dim magic wand fan hyn i unrhyw tîm yng Nghymru, i fod yn hollol onest. Pe bai Costello ar gael i nhw, bydde fe'n wahanol. Mae'n threat gyda'r bêl, mae'n reoli'r gêm yn dda iawn. Chymod, he's a blue chip player. Ond, chymod, mae'n anffodus. Mae'n mynd i fod yn anodd i nhw, i fod yn hollol onest. Wel, sôn am tîm pwerus o dde Africa, mae ath un tîm curo, y tîm o dde Africa nos Sadwn yn Cae Bragdy. Dafydd, hapus efo'r buligoliaeth a ffordd oedd y gwylch wedi cael rhywbeth allan o'r gêm? Ie, fi'n credu, mae'n bwysig i ennill yn adeiladu hyder. Fi'n credu bod wedi bod yn o'n nhw moyn y pedwerydd cais yna. Being very greedy. Ond eithon nhw ar y cornel unwaith yn lle mynd am y pist. A oedd e'n amlwg bod nhw'n dweud, look, mae'n ennill y gêm, ond mae'n sgorio 4 cais rhyw ffordd. A chymod, yma hanner gyntaf, Ospreys y gwylch oedd ar y blaen yn y scrums. 34 penalty fi'n credu a kick cost o'r scrums yn bwerus, our usual style, direct. Dan Edwards yn chwarae'n dda, Owen Watkin yn amddiffyn yn rili dda. A oedd e'n edrych yn dda am y 60 munud, a wedyn wrth gwrs troiodd popeth gyda nhw yn dod o'r bomb squad ymlaen, gyda Oxenche a Vincent Cock, a nath pethau wedyn edrych bach yn rwbi wedyn. Tan bod e'n mynd i passive scrums. A nath cymryd lot o pwer i ffwrdd o'r Sharks. Ond wrth gwrs, eithon nhw lawr i 14. Fi'n eitha sicr fan hyn nawr. O'n i'n meddwl ar y pryd bod y ref wedi peth cywir, ond ers ni, mae pobl wedi dweud bod y ref wedi cam syniad yn tynnu chwaraewr oddi ar y cae oherwydd achos taw anafiadau o dde, a mynd trwy'r 6 blaen. Doedd dim modd wedyn cael sgrymiau diogel fel petai. Felly, doedd dim angen colli un chwaraewr, ond eithon ni lawr 14. A chymod, mae'r Sharks yn gallu cwyno a whinging all they want, dy fe. Os ych chi gyda quarter awr, gyda dyn o fantais, gyda Esther Hazen yng nghanol cae, o'n i'n meddwl bod y game over. Ond yn diddorol iawn, clywed y Scrum 5 podcast, a oedd Scott Baldwin yn dda iawn ar hwnna, fel ma fe, a nath e dweud, wrth i nhw wedyn gorfod symud y bêl, a gorfod darganfod y gwagleoedd, roedden nhw'n pasio'r bêl fwy, ac oherwydd ni, roedd mwy o camsyniadau trin y bêl. Felly wnaethon nhw panico mewn ffordd bod rhaid i nhw symud i ffwrdd o'r scrum, a oherwydd bod dim digon o sgiliau man tu ôl yn darganfod gwagle, o'n nhw wedi colli ffordd. Mae Esther Hayes yn un o'r gwreion o ran cario'r bêl ar canol cae ar y llwybr tarw. Un o'r gwreion. I'r pwynt lle mae e hefyd yn chwarae i'r Springboks a cyfro back row. Wel, chymod, os mae ydych chi rhywun nghanol cae wedyn, yn rhedeg trwy a creu yn mayhem, pam nag nhw wedi... Fi ddim yn deall sut wnaethon nhw'n sgorio tu ôl yn y 10 munud olaf. Ond na fe, chymod, gallen nhw cwyno cymaint maen nhw moyn, nhw sydd wedi methu'r cyfle. Ie, buligoliaeth arbennig a hefyd jyst cydymdeimlo hefyd i teulu a Jack Morgan. Chwarae teg nhw, chwarae mor o dda. A dwi'n wastad yn licio i fi a fel cefnogwr o gwylch ffordd Mark Jones yn siarad. So mae'n dod drosodd i ti, Andrew, fel cefnogwr un o'r tîmer arall. Ti'n licio be mae Mark Jones yn deud? Ie, yn bendant. Fi'n meddwl, just wrth ystyried hanes Mark Jones hefyd yn cofio fydd e'n hyfforddi'r tîm dan ugain, oedd e wastad yn siarad yn dda. Mae wir yn meddwl dyn gywir, yn sicr ar adeg yma gyda gymaint o bopeth, gymaint o bethau mynd ymlaen yn Gymru. Mae'n dyn dda i ysbrydoli bobl,
gyda gymaint o ansicrwydd. Fi'n meddwl, yn sicr. Fan enfawr o Mark Jones i fod yn onest. A fi'n credu bydd dyfodol enfawr gyda Mark Jones o safbwynt y ffordd i. Dwi'n meddwl hefyd. Cofiwch os ti wedi mwynhau heno, roed like i ni, neu sylwadau, os eisiau gofyn cwestiwn y dyfodol, dwi'n hapus i ti ateb nhw yn y pod nesaf. Ac i orffen heno, roedd ni troi at y clasic gobeithio o flaen torf enfawr a noson braf yn Mhac Ymarfer. Andrew, fel cynrychioliodd o tîm Cardydd, fel o'r ystyried safle Caerdydd yn gyngor, mae'n rhaid i chi fod yn hyderus o fuddugoliaeth nos fory? Wel, mi'n hyderus, ond ar un adeg mae hanes Caerdydd yn erbyn y gweilch ddim wastad i bod yn hanes positif. A ar ôl weld y tîm mae'r gweilch di dewis, mi'n pryderu bach edrych ar pac nhw. Yr unig peth sy'n positif yw ffaith i fod yr hael yn edrych fel bod yn mynd i fod bas fori a o'r safbwynt yn gemau hanesyddol pryd mae'n brwydr o safbwynt y blaenwyr, ni wastad yn dod mas yn ail yn pob safle ar y cae. Felly, os mae'n hael mas, ddim yn glawi o gwbl, bydd angen i sgorio ceisiau i cael unrhyw siawns o ennill. A ni wastad yn chwarae gêm ymosodol yn Parc yr Arfer, ddim gymaint tymor yma, ni wedi yn y gorffennol, ond mae'n sicr bach o hyder fyna, ond eto, fi'n meddwl mae'n gêm ni wir angen ennill, os oes unrhyw obeth o'n ni cyrraedd y play-offs. Daf, be dy fan di am nos fory? Caerdydd clear favourites. Caerdydd clear favourites. Massive favourites. Bonus point win i Gaerdydd. So only one winner. Os nad yw'n ennill gyda bonus point, fi'n credu mae angen goi cwestiwn enfawr am y tîm y Welsh Rugby. Caerdydd. Fi'n credu bydd boys yr Ospreys yn really edrych ymlaen. Really edrych ymlaen. Enwedig y pac. Yr unig peth yw, maen nhw gofod wario ar plastig nawr yn lle chwarae ar gwair. Lle mae... Falle bod y scrums yn fwy o... Os mae mwy o traction gyda chi, falle bod y scrums yn fwy pwerus ar plastig. Pwy a wyth. Ond fi'n credu bydd yr Ospreys yn gwylio set piece Caerdydd a meddwl, right, ni'n mynd i gael right goring. Mae Caerdydd yn amlwg gyda great halfbacks, so fi'n credu bod halfbacks ni'n well. Ond mae backline Caerdydd yn beryglus iawn. A os y'n ni'n caniatáu nhw, i fod yn hollol honest, yn y cael bragdi, ar hanner gyntaf, ni'n gweld y lines o Ben Thomas yn redig a bobl tu fas. A gafodd Grady horrendous time yn erbyn Iestyn Hopkins, a dyw Iestyn Hopkins ddim yn chwarae. Mae Iestyn Hopkins, am bynnag reswm, yn gwybod sut i wario erbyn Mason Grady, a byddwn ni wedi bod yn fwy hapus yn gweld Iestyn Hopkins ar ein team sheet ni. Ond mae backline Caerdydd yn gryf iawn, a mae rhaid i'r gweilch sicrhau bod nhw ddim yn cael unrhyw bêl da, a bod ni ddim yn rhoi ffwtod i nhw, yn ymwneud Tom Bowen hefyd. Fi credu mae Tom Bowen i gael ei enwi. Mae Tom Bowen. So, mae'n mynd i fod yn diddorol, yn amlwg, fel Mae Andrew yn dweud, os yw'n noson sych, awyrgylch gret yn y prif ddinas, ar plastig, o dan y goleadau, mae rhaid i'r gweilch, pacwau gweilch, wneud real number i stopio'r bêl cyrraedd backs Caerdydd. Fi'n really edrych ymlaen am y gêm. A'r gobeithio bydd y noson jyst i dathlu rygbi. Fi'n credu mae angen rhywbeth. Mae gemau nos Wener gallu really setwch chi lan am y perthnos a teimlo'n dda am rygbi. Dan y goleadau, torf swnllyd,
bach o edge. Mae'r gemau gweilch a Caerdydd, wystod gyda bach o edge. Chi'n cofio pan nath, a fi credu taw y tro diwethaf nath Caerdydd, pryd oedd y tro diwethaf nath Caerdydd ennill yn Carhar's Bag? Efe 2007-8 gyda hwnna? Amser Oedd Michael rhywun, Wedi bod yn oedd Martin spel, Williams, nath Martin Williams i weindo lan Marshall, beth fel hwnna. A oedd, I'd really kicked off. So mae gemau Caerdydd a Gweilch gallu bod yn tanllid iawn, a fi'n credu dan y goleadau, nos Wener, os ydyn ni'n gallu cael gêm gyda lot o tries, gêm agos, hyd ar y diwedd, a bod pobl edge of their seat stuff. Dim achos bod cards, dim achos bod camsyniadau, fel penwthnos diwethaf, ond os yw'n gallu bod yn rhywbeth da, a bydd just yn adlewyrchiad a hysbysebiad da o rygbi proffesiynol yng Nghymru, bydd yna gred. A bod y Gweilch yn ennill amlwg, dyna beth i'n moyn. Fi'n credu bydd e'n gêm tanllid. A ni gyd yn lygo derbys, chymod. Pam dylsyn ni gael llai o derbys? Ridiculous. Chymod? Mae hwnna'r ffordd arbennig i'r cael y pod. So diolch nawr iawn, boys. Gobeithio wythnos nesaf, ni gallu just sôn am rygbi, ond oedd y rhaid i ni sôn am beth sydd wedi digwydd, meddwl y politics wythnos yma. So, nos da, boys, diolch mawr iawn i ti, dau. Diolch, Nick. Nos da, Andrew. Joich y penwthnos, ond dim gormod. Ti, Daf.